Le ngingqi igcwele ilindle kwaye abahlali bathi vumba linyamezeleki. Abahlali abaninzi apha ziinkonde neenkondekazi. Utata uKhisane Ramatha uhlala kule meko emaxongo kwaye uthi wonele ile ntlalo. I'm not okay as the situation is very bad for me. I need help. Sele bephelelwe lithemba abahlali ngelithi izikhalazo zabo ziwela kwiindlebe ezibuthuntu. Bathi izidima zabo zirhuqa eludakeni. It's been a month now reporting this, but nothing has changed. They come, but nothing changes. Even now, I'm sick. We are asking for help. Our houses are flooded with sewer. We don't know what to do. Ikomishoni yamalungelo oluntu ithi zininzi izikhalazo ezifumanayo kweliphondo jikelele. Xa kungoku ithathe isigqibo sokuba baphendulise bonke oomasipala abachaphazelekayo. We are looking into options of resolving these complaints while we deal with them on a daily basis, but we think because of the systematic nature of these complaints, we are looking into holding a provincial investigative hearing wherein we will call all municipalities to come appear before the commission to make submissions in relation with challenges and plans. Umasipala waseThabong uthi ukomba imigodi ngokungekho semthethweni kunye nokumosha kwezakhiwo ngunobangela wale ngxubakaxaka. Lo masipala uthi uza kudinga ngaphezulu kwebhiliyoni yerandi ukulungisa le ngxaki. Umasipala waseMangaung nawo unezakhe ingxaki zelindle kwaye uthembise ngokuba uza kuqwalasela lo mba.